Rex. Rex. Oi, Rex. Tamo. Asik ring mani khnai da tamo na thong. Tamo kha. Nung shelele da stupid buri rong ni klog mang thangnani. Oi. Ang bereng uklok thangya. Naila naila bini kokse. Saidaman. Tamo khe nung om hoi masa buri nai tu me da je buri nai thok te ki sami sa talent ganang. Nai thok te talent ganang berei. Ang boro manai. Tai ang boro bai haina time pass miss khai. Boro bai ni kun kure. Boro ka hamba nang le re thar jago. Because ang bono tak phono maya ko. Bo sabo. Nung. Ang da nang bai hit. Okay. Tinin chimitai nung bai kun kare khangke. Pai kha finish. Bujikha. Please, amti ko nota sadi. Kok bo salalia. Tai Malalia na nimang kata. Acha nang ki kok sai oi tongoi de mano sang bai. Tinin chimi sengtai Malalia ta do. Kok bo salalia sin friendship oron pai kha. Okay. Forever. Kok saya nang. Saya. Ang saya ka saya no. Ang wai sa joli ke kintu nang ano te methai mangalak. Oma he kokta sajitei. Bogi phano. Ang bachang ras khlai tongla. Ang awa he kok sanai borok deba. Ano kibi thana rokhuni ta sarita. No kibi thana bang khanya ta. Sini friendship forever tongan. Nungbo biang tamo kok rong ta sarita. Oke ang saya. Hey. Pate asidin biang tong sanang. Besok tu kang no. Besok kol ba khai kya. Pa biang jan tong tu. Biang thang ya beba kong no sarang nai hada. Oh. Nung sara bani te alka dunia ngi meda. Tam ka sanang tini. Tang obah ke kwak se tong ang mai tini. Tamang Haino nung ang bai astai ta malai sidi buchong usung no betlai. busi chong an tam dosa. Nang mane best friend se. Ang jefur pon nang bai malai manu. Nung buji galak Rex ani parents so bucha jai gya jeng malai mani. Tangai Sabojani sairu sing khorong ni se hamjalai tongfu. bui ba sanain ta. Bui apse nai tong ka ba. Haifano please ang nung bai te malanya muzunglia nung kubuni buri ne kajak sidi. Sabo bai ang ka kajagi tong na ba. Tai nang he ano care khai mane buri. Ang boro mana ba. Nung jese kani secret no saiman sak asik ke saimang lak. Tama hamjak hamjagya. Tama thokjak ya. Tamno nai thokjak. Tamno sidrajak. Ani bisingni kok nang kare ke saimya. Ang thangka ये है इंडिया के पुराने इन्वेस्टिंग की दुनिया।